Departamento de La Paz de la Federación Departamental de Tupac Katari. Nanakaxa ch'amañcht'iri aka los 20 provincias. Ukaru nanaka jutapta hermana Carla. Ay, hermano. Past'arakiwa arumt'asiñapatak hermano de provincia Larecaja, también miembro de la Federación Departamental de Tupac Katari de los 20 provincias. Hermano, kamisak, sutimasti? ¿Cómo está, hermana Carla? Sutijaxa Guillermo Foralosa. Hermano Guillermo. Secretario de actas de la Federación Departamental Tupac Katari. De provincia Larecaja. De provincia Larecaja. Kunam también purt'aniwaytan, hermano? Bueno, anchita aclart'añ munta, anchitaxa nanakaxa mä legalmente makhatawayapta aka 10 de agosto, apasiway mä ampliado extraordinario, lurt'asiwayi a la cabeza del hermano David Mamani Quispe, ukhawa nayaxa makhatawayta en complementación al comité ejecutivo, como secretario de actas de la representación de la provincia de Larecaja, ¿no? Yo creo que anchitaxa, inasa aka hermano Ignacio Karanirakiw nanakan representantijana, pero sin embargo, jupa jilaxa ha traicionado, ¿no? Ha traicionado a la provincia de Larecaja. Simplemente jupa anchitaxa, janiw kunäkis, ¿no? Hemos desconocido en 10 de agosto, hay una resolución de desconocimiento y expulsión. Ukhamarak el 24 de agosto, ukhamarak hay otra resolución de expulsión de todos los traidores, hermana Carla. Entonces, janiw jupaxa kuns parlañapäkit, anchit, ellos son como autonombrados. Ahorita a la cabeza del hermano David Mamani Quispe es legal y legítimo de la Federación Departamental Tupac Katari. Walik, hermano Antonio. Bueno, hermana Carla, nayaxa sañ muntwa masüru, nanakaxa marchampi sarantapta, los 20 provincias, wali qamasampi, wali ch'amampi. Entonces, nana, uka may jilanakar ist'at, pä jilanakaruwa, Javier Alejo, ukhamaraki mayni Karani sataxa aka provincia Larecaja. Parlapxi jupanakaxa 5% ki saraqapxi los 20 provincias, mä 400 jaqiki, 200, ukham parlapxi, ¿no? Pero la verdaderamente jupanakax janiw akhunch yatikpachati, janiw yatikpachasi qué es orgánica, qué es estatuto orgánico, reglamento interno, janiw jupanakax yatikpachaka jilanakax, ukat ukham parlapxi, nanakax ukaru desmentir jutapta, nanakaxa masüru jumanakas uñjapachatawa, hermanos de la prensa, nanakaxa millones y millones uñacht'apta, mä demostración uñt'apta, jichhawa nanakaxa, wali ch'amampi sartapxaxa, nanakarakiw yatichapxä kunas revolución indígena originaria. Jay uka ch'amañcht'ir jutawayta, kullaka Carla. Muchas gracias. Jallalla, jallalla los 20 provincias de La Paz.